Gɔaa, nir mal wek kä yɛ kɛ thiaŋ ɣɔaa mɛ kä Europe diɛw jɛ dɔ̱ɔ̱da run waŋ kiɛ cäŋ dɛr mɛth kä America. Kä dɔ̱ɔ̱da wäär mi di̱t kä Australia kɛn tha̱a̱ Africa. So lar yɛ tɛth lɔaac guäthnikun diaal ta̱a̱ thi̱n yɛ nuɔɔrä, cä ben ɛn dämandun yɛɛr cɛ mɛn ŋäc tha̱a̱ŋdun tɔɔtä. Mɛ la bäkɛ lɛr i̱ com ni kɛn ta̱a̱ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛ̈r. So cä ben kɛ thiaŋ ko̱ cɛ ɛn busy ni mɛ daan kɛ run waŋ thilɛ gua̱r ruac kɛ kä social media. Inɔnɔ. Ɛn cä ben kä go̱o̱r ɣöö di la duɔ̱ɔ̱r, kä mɛn di lat wala agenda kɛl kä rɔɔdɛ. La agenda bä lat wala kui̱ division mɛn ca kɔn da̱a̱k jɛ kä wee mɛ rɛp rɔn division. So bä ruac thi̱n wala. Kä la na nyɛɛl wen, ɛn mal nyɛɛl, ɛn wee kɔn ba kɔn da̱a̱k. Ɛn mɛn bä ruac kɛ division kɛ jɛ. Ɣöö kɔn canɛ rɔ da̱a̱k kä different sample. Inɔnɔ, kä ram ɛn dɛɛ kɔn ɛ jam. Ci kɔn car kä rɔ da̱a̱k nɔ ban rɔ da̱a̱k kä nɛ mɛn ɛn dɛɛ kɔn rɔ kɛ wi̱c jam. Inɔ. Ala ja̱ŋ ni kɛ tupdɛ mëëdan in la dee kɛ Taban Deng Gai, jɛn go̱r ko̱ bi nuɔɔri bikɛ ro̱diɛn da̱a̱k. Mëë jiök ɛ Taban ji̱n bi ji̱n ben ɛ first vice president kɛ gua̱a̱r Riɛk Macar, mi ci kɔn Riɛk mi ci kɔn näk. Lat jɛ kɛ ŋa̱c jɛ Taban bä ɛn ya Riɛk näk ɛ ni dee bi nyɔk lät ni kɛ lat ri kɛn mi ca yiɛn kä dee nyɔk rɔ bar. Thilɛ vice president dee ka̱mɛ. Nɛmɛ kuɔl wä ɛlɔ̱ŋ riɛt ɛmɛ bɛ wä kä nɛy tin ci nuɔɔri kulɛ lɛl ta̱mɛ ci kä nuɔɔri tin kula diɛl nuɔɔri kɛn kɛ gɛy. Ci ro̱diɛn moc kɛ useless sample ti kärɔ divide kɛ. So jɔɔc ɛ gɔaa ni bi riɛt ɛmɛ bɛ wä kɛ. Inɔ. Ca Taban, ca ɣɔn päl thil mi a ben ka̱m. Cɛ ben a vice president tam mi symbol. Ko tam mi jɔɔc ɛ vice president mi functional, ki mi important. Ki mi lar kɛ la mi ba lat, ciaŋ kɛl bi tekɛ mi lot kä fal. Thilɛ gua̱th dee Bol Mel ɛ no̱o̱ŋ ɛ mëëdan dee cu nyɔk ni ɛ no̱o̱ŋ ni la first vice president ka SPLM-IO. Ka SPLM-IG, I mean. Inɔ. Ani cɛ kɛn cɛ tɛ nɛ Taban, ti lɛl Taban la nɛ ji̱ dhɔaariɛn ti kɔ̱kiɛn tin tɔt tin ti kɔɔr. Ci nɔmɔ ɛ tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ naŋ. Bar mi nuɔ̱ɔ̱r wewni tëë kɔn i̱ luɔrɛ jɛ mɔni tëë ku kɔn näk Gatwec Ma̱a̱ni. Tekɛ na bäni jiɛɛdan tëë ci raan ji̱ cieŋdiɛn tuel tekɛ kɔɔri. Inɔ. Ca mɛn dɔ̱diɛn tamɛ ca bä nyɔal lɛn kɛ kur yal Par Kuɔl. Ca Par Kuɔl ca bä ŋuc. Ca jiök bi ji̱n raan SPLM-IO. Mɛn dee mɛn la mëë kuän la thiec ɛn ɣöö kä wut i̱ cɔal Salva Kiir Mayardit mi la kuäär SPLM-IG, ram mɛ opposition party kä jɛ mi tekɛ kä ɣöö bikɛ compete kä election. Ɛŋu dee ji̱ nɛ ti wä kuany jɛn ɔ nɛ ti te ŋa̱t kä party diɛn. Kɛ cäŋ ca wä car i̱ Gat Macar mi cɛ te biɛr mi ca la ŋa̱c ɛn ɣöö ca yiɛn kɛ jɛ. Kiɛ ci lɛt IO ci kɛn wä i̱ köö ci Gat Macar tiɛ kä sijin. Kä ram mëë te kɔɔr ala Oyet ɛŋuɛn i̱ kɛn ɛ Oyet kuany. Cɛ Oyet dee min kuany köö ŋäc jɛ Oyet ram mi ŋäc gua̱a̱r cuŋ thi̱n kä cuŋ gua̱a̱r ɛnɔ thilɛ gua̱a̱r bä wä thi̱n. So wee Par Kuɔl kuany ni kɛ ɣöö bɛ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kul da̱a̱k köö ŋäc jɛ Par Kuɔl. Ɛn ta̱a̱ ŋa̱t kɛ jaak wa kuany bi nuɔ̱ɔ̱rä jɛ cu bɛ lo̱k. I̱ yɔ bɛ te nɛ tɔt bɛ nyɔk naŋ i̱ Taban naar naŋ raar bɛ te nɛ kɛ bä. Te nɛ Par Kuɔl te ba cɔl a SPLM-IO bä. Cɛ nɔmɔ cɛ lat. Ci Par Kuɔl te cuɔ̱ŋ kä tëë ni kɛ na ti lar ɛ kɔn ji̱ IO bä Par Kuɔl la ca IO kä rɔaadɛ cɛ te guäth rɛw. Inɔ mëëdan cɛ nɛy dee kɔn kul te dɔɔr in tamɛ gat roth ŋa̱n ni wut yal ŋa̱n ni gua̱n di̱t yal wut cuɛny cieŋ jaak wut lɔɔn. Ka dɔɔr in thɔŋ. Ɛ jɛn ŋa̱t in mɛt kɛ dɔɔr bä cɛ kɛ da̱a̱k kɛ Riɛk Macar kɛ ca̱a̱k politik kä. Kɛ ɣöö yɛ Riɛk kä thilɛ mi bɛ lät kä yɛ. Inɔ. Riɛk thilɛ mi bɛ lät kä yɛ, mi kän yɛn luaŋ ro̱o̱dun la yɛ. Kɛ ta̱a̱ yɛ dan ɛ ku Riɛk mal guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kɛ ŋäc jɛ nɛmɛ bɛ ŋa̱a̱m bɛ guut la luk. Cɛŋ kɛn dee jɔw yan. Ci gat cikɛ ro̱o̱diɛn da̱a̱k cɛ tekɛ ti cɔal Kitgua̱a̱ŋ ti bɛ raar mëëdan. Kɛn jɛ lɔɔc yɛ tekɛ gua̱a̱rdiɛn kärɔ̱. Ci nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ rɔ da̱a̱k kä many different sample. Tekɛ Kitgua̱a̱ŋ, tekɛ kɛ IO wut mi cɔal ŋa̱t mi. IO wut mi cɔal Par Kuɔl, kɛ IO ri kä mɛn kula IO ɛ kual ŋa̱cni wal. Kɛ nuɔ̱ɔ̱r wewni. Kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin ca nyɔk lä ni internal threat tin te jiɛɛdan, tin kulɛ wä lɛl kɛ bär nyɔk kä Ethiopia, ti bi nuɔ̱ɔ̱r nyɔk näk kä bi kɛn guäth nuɔ̱ɔ̱r gɔ̱r. Kɛn a bi kɛ bär kɛ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ tam i̱ wec nuɔ̱ɔ̱r cɛ lɛl la ca moc bun ti gööl, ti ca moc kɛ dup ti kɔ̱kiɛn kɛ yɔw. Ɛn ɛn bä kul lar i̱ jɛn. Ala kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱r tin ci jek ɛn ɣöö bi nɛy nuɔ̱ɔ̱r. Ci nɛy ruac kɛ ɣöö nan nɛy. Bi na ruac, kä bi na nyieny kɛ na. Mi wee wiak ko̱r, kɛ ɣöö ko̱r bɛ te thi̱n, ŋa̱c jɛ cɛ bi thuuk. Kɛ ɣöö car jɛ ni kɛ ɣöö te kɔn kɛ ni̱n rundi, kɛn ɣöö 2013, ben kɛ tɛmɛ te kɔn run wäl rɛw. Ti te ko̱r thi̱n, ci nuɔ̱ɔ̱r ci kɛn luäŋ. So thilɛ mi bi nuɔ̱ɔ̱r ja̱ luäŋ. Mɛn bia ŋa̱c yɛn nɛy riaak kulɛ moc yio̱w tɔ̱ dɔ̱ bi nuɔ̱ɔ̱ri mi wakä da̱a̱k bɛ lɛl. Ŋot ɛ kui̱c in te naath thi̱n ɛn ŋa̱ckɛ ɣöö nak naath kɛ kui̱ SPLM-IO ëë tuɔɔk kɛn wal kɛ Riɛk Macar ni tɔ̱ ŋot ɛ ŋuan kɛ. Ɛ cäŋ bi riɛm pek ni ŋua̱a̱dä. Ca bä pal. Köömɛ kui̱ yɛn naath naŋ thi̱n ɔ. Ɛ jɛn can in di̱i̱t kɛn ɣöö dee ɣöö kun näk ni naath la ɣɔk dee raan ben ɛ gua̱a̱th ram ca ŋa̱c ci dho̱r ji̱ naath dee ɣöö näk. Ɛ ja̱ŋ. Mɛn ci ŋɔak ŋa̱c ram mi cɛ guic jɔk ci ŋɔak ŋa̱c cäŋ thil mi yɛ lɛl mi go̱o̱rɛ kum dee yɛ wiaa luaath dee wä nak jɛn go̱o̱r ja̱ŋ. Kä cɛ bi tuɔɔk. Ɛn bɛ ku lar yɛn ɔ ku ɛlɔ̱ŋ kɔn ci kɔn pɛr mɛmɛ la na wee nuɔɔr wee ŋak leny ɛ kɛ ŋumɔ ti mi leny kɛ na. Tha̱a̱ŋ nak mi kɛn guur ŋiɛc dɔ̱ nyuuri la guur ɛ symbol baŋ cɛ ya lɛt tin tuɔɔk tin lɛt wun kɛ ro̱l. So kɛn nɛy ti kulɛ jal i̱ wal pek raan wa̱i̱ wä thi̱n kui̱ i̱ gɔɔy wec. Kɛ wec raan la cɔl i̱ wec gua̱a̱r ɛmɛ dee nɛmɛ tɛn i̱ thi̱n. Cɔl i̱ jɛ kɛ ŋi̱i̱c jɛ wec i̱ gɔaa kä ci guur ŋi̱eec kɛ wec ɛmɛ jɛn gua̱a̱r i̱ dap kɛ thi̱n tëë lat thi̱n go̱o̱rɛ jɛ bikɛ lat ji̱n gatdɛ. Ɛ kɛn kulɛ te nɛy tɔt i̱ ŋa̱t päl in täm. Nɛy tëë kɔn i̱ rɔm kɛ dɔ̱r rɔm i̱ muɔɔr kɛ cäŋ mi ci li̱w ni guur bä. Dee guur lɛn dee ji̱ lat ruaacni. Mi ci li̱w ni guur bä kä te lɔcdu kɛ ŋi̱i̱c jɛ ji̱n gat wut kɛ pa̱ny. So la ŋot ɛ ta̱a̱ yɛ dan i̱ guur i̱ ɣän li̱w ɛ kui̱ la ya cal ɛ jɛ bi tëë. But nɛy tëë kɔn i̱ nyuɔn nyuɔn i̱ gua̱nikiɛn nyuɔn nyuɔn i̱ wal. Nɛy ti ka̱n ŋi̱i̱c gua̱nikiɛn. Thilɛ kä nhök kɛ wec kɛn ku wec lɛ ba̱ny piny tëë wal. Nɛy tëë kɔn i̱ gua̱nikiɛn kɛ kuay ja̱a̱n tëë ja̱a̱n tëë la bä kɛ bath kɛn ko̱o̱rikiɛn bi rɔ ba̱r ji̱ nuɔɔrä mi jiɛk lat ba i̱ go̱o̱r bi rɔ ba̱r ji̱ nuɔɔrä. Kɛn kuay juɔɔr muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny di yɛc yɛc tëë kɛn kulɛ yic tëë wal loc kɛ jɔk. Wä na kä ram mi kun a lɛ wä näk wä na rɔ go̱o̱ŋ nhiam wa mual yath piny nhiam tëë. Ram mi kɛn gua̱ndɔɔŋni kɔn puɔ̱n wal. So yɛn ɛ tɔ̱. Köö cia jɔɔc kä tin lät yɛn kɛ ti ba ŋa̱c bɔ tha̱a̱ŋ nath ni kɛn community. Bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni wä bia pal ɛ nɛy ci nɛy wä pal yɛ kɛ mun mi Kuoth na cak thi̱n wal ala gua̱a̱r nuɔɔri ci mɛ ja̱a̱ŋ ca gua̱a̱rdiɛn. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, mal mi gɔaa cɔt malɛ, malɛ dämaar. So mun ya na cak thi̱n wal ni gua̱ndɔɔŋni kɔn ni ɣöö mundan. Ci mɛ a ja̱a̱ŋ cak ro̱o̱liɛn kä Warap ɣän Bahr el Ghazal in däk piny. Thil nuɔ̱ɔ̱ri jiɛɛn mi wä ro̱o̱liɛn wee nɛɛkiɛn näk. Ɛn bɛ ku lat kɛl mɛ yɛn ɛ nyuɔ̱n nyuɔ̱n la ruac yɛn gaat nɛn ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n thil luɔɔri ti kun na lɔ mɛ tɔ̱ walɛ kɛ yio̱w. Yɛn reason dun kua, reason dun kua jɛ. Mɛ nhiam cia na näk kä nɛy ti kulɛ tek ɣöö na päär kɛ nɛy tɔ̱ kɛ kumɛ duundan kɛɛl kɛ. Dör diaal kä päär ji̱ kumɛ kä. Ca na näk, ca gaat näk, ca ŋuni lɛl nööŋ yɛ riɛm nhial kɛ nhial kä thil mi nɛn kɛ mi kam kɛ yɛ. Ŋot yɛ luk yɛn kɔn ram kɛl yal Salva Kiir Mayardit mi ci yɔ̱ŋ. Okay, good, good. I will invite you. Luk yɛn kɔn wut mi yal Salva Kiir Mayardit mi ci yɔ̱ŋ. Ci mi bi kɔn naŋ nhiam. Kä Salva Kiir Mayardit. Cua car gɔaa ni welcome, welcome, John. Yeah. Mal mi gɔaa, malɛ. Mal di, mal. Garɛ kä ilɔyɛ tɛth garɛ. Alɛl tɛ ram lɛl a join. Bi lan a wakä rɔ gɔaa. Nɛ yɛ. Kɛ dee gɔw tin. Ɛn nhiam. Ba lar ya, mar nyɛ jana. Nhiam. Yin bin. Ya, na. Ŋa̱t i̱. Hello. Wär kä ji̱ mɛ ci jɔɔc ɔ. Lial i̱ ti. Oh, kä gɔaa ni welcome. Ber ruac ni, lɛl ruac, lɛl gual bä kul wä, bä hello mɔ. Lɛl nuɔr la. Mar jaŋ yɔ. Kä ŋa̱n kan. Mar jaŋ. A tëë mi cäŋ jakɔ dee i̱ cäŋ duŋdu kä copdu. Mar jaŋ. Okay. Kuɔr. Mar jaŋ. Yes, mar jaŋ. Ɛn ɛ riɛn jaŋ. La di. Ŋa̱t kä ɣöö ŋa̱t kä ram ŋa̱t di ni yɛ ni ciaŋ. A ruac ji̱ a liɛŋ ji̱ kä jɛ la go̱o̱rä. A mɛt ɛ wat ma jaŋ. Ni ji̱n kä nuɔrä. Ti la la di. Ɛ da mɛt ɛ ma jaŋ. Ji̱n yi jiɔkä kɔn. Yɛ ti gɔran ciɛ ma dɔn nɛy bɛ bɛ. Jɛn canɛ kɛ bä luäŋ. Otherwise banɛ kɛ luäŋ. Banɛ kɛ luäŋ di. Ciɛ kɔn gan ni. Jɛn ŋa̱t kä. Jɛn mi la wä ji̱ lɔŋ ji̱ la ruac ji̱ la ruac. Mi la la ni wä nɛnɛ dee na rɔ da. La ni wä nɛ ca kɔn kɛ nuɔri. Ci da ca kɔn ca na wä da. Jɛmɛn na a ji̱ kɔ jiök kɛ buɔt kɛl mɛ bi jiök ko mar jaŋ. La la di la wä la da. Ɛnyɛn then cɛ ma dɔɔni cɛ ma kan wä jiök yɔ. Ɛnyɛn ka nya jaŋ. Yo. Buɔr buɔr nuɔr. Tɔ. Ti la la di la wä lɔcda. A jɛn bɛ kɛ rɔy pɛn. Cɛ mi nɔɔkɛ ji̱n ji̱n ci kor bin nada. Mi la la di kä la nɛ ji̱ tɔ la bɛ ji̱ ni ciaŋ. Ci dee na na jɛn kɛl go̱r la ben ni ji̱. Yes. Kɔ biɛ ŋa̱c bä ɣän la bɛ yɛn ci mar ja̱. So ti la la di nɔɔkɛ lɔŋ. Gɔaa. Gɔaa lɔŋ. Di̱t ni mi ji̱. Lakin ala kɛn ni go̱r kɔn. Hasa Sudan. Lala ni ŋuan ruac. La hɛrɛ tin ba. Kɔn Junubin. Ba la rɛy ji̱ la guɛy. Gɔaa. Jɛn mi gɔaa cɛ mi ci larɛ mi gɔaa. Ala ɛn mɛn go̱o̱r banɛ lat kɔn nuɔrä. Duɔr ca thilɛ mi dee lat bi ji̱ la mɛn gɔaa ni ciaŋ. Gɔaa kɛ kɔn pay tɔ. Dee raan nuɔr kä dee nuɔr jaŋ kä dee ji̱n nuɔr bä. Mi jɔw ji̱n jaŋ mi daŋ kä dee mi nuɔr. Gua̱a̱th ti thin kɛ la kɛn nuɔr ji̱n kɛ mɔ. Ci bɛ päl mɛ kɛ diɛn. Kui̱ jaŋ ji̱n kui̱ jaŋ. Kön Salva Kiir mëë lar jɛ mëë dan ba kɔm ba cuŋ Riɛk Macar. Ko dee na dee election dee la. Mi tekɛ constitution ca la kɛn wä kɛ period mɛ ca la bɛ. Bi wut yar Salva Kiir bɛ jɔɔc bɛ rut kɛ jɛ. Cɛ mi yurɔ kɔn diaal. Nɔmɔ mi ca rial kä. Mi cɛ jɔɔc ci transitional period cɛ kuɔth kä ca guic la ci dee kɔm dee cum mëë kɔm dee cum dee Riɛk Macar cum dee ram ci rɔ jɛ ram ci rɔ kɛ ti dee cum dee cum. So gua̱th mɔ ca ram dee pa̱a̱th kam bɛ. Dɔ̱ dee pa̱a̱th ni ja̱ŋ nyɔk kɛ election. So dee jɔɔc dee country na dee wä mɛ country ni thi̱n gɔw in tamɛ thi̱n tekɛ election. So mi ŋäc kɔn mɛ tɛkɛ Western world dee la dal mɛ mi election. Thilɛ kuäär mi la guic mi dee mɛc mi ka̱n. Ti mi cuɔ̱ŋ bɛ nɔ na näk. La dal bɛ cuŋ bɛ nyɔk na tiek yɛ nɔ jɛ na bɛ pa̱a̱th mi cɛ pil bɛ wä dhɔr. Bɛ wä nyuur jɛ kulɛ gɔaa wee den te. Jɛ nɛ wa lat kɛ mɛ. But ɛn Salva Kiir ɛn ɣöö bɛ jɔɔc bɛ ja̱a̱ŋ bɛ lo̱k kɛ Salva Kiir kä lo̱k kɛ kuɛ wut wal Kuɔl Manyaŋ. Ku kɛn ɛ tɔ kɛn kɛ Salva Kiir kɛn kɛn kɛ dee ji̱n a thilɛ mɛ ci kɔn wär luaŋ leny. Kä thilɛ mi leny nɛ kɔn nɛ kɔkiɛn. So ji̱n ti ci ja̱a̱ŋ diaal ci bi yar kɛ mɛn dee la interest. Te Salva Kiir wal dee kul te ji̱ tɛɛr la jɛn ci kär ji̱ dɔm kui̱c mi. Ci kɛn cuɛ lɛ la kuay ca cuɛ lɛ la la kɛn kui̱c mi jɛn muɔc kɛ jɛn rial kɛ kä mɔ kui̱ ja̱a̱ŋ muɔc jɛ ca̱a̱r ma jɛn ni. Kä ci ja̱a̱ŋ pa̱ny kɛn ca kɛn kɛ parliament kɛ mɛn kula ruac kɛ naan tamɛ kua duɔl naŋ kä döl. Mëë dan lat jɛ la IO kɛn SPLM IG. Ɛ nyɔk mɛn dɔ̱diɛn ɛ nyuuth ɛ cɛ ben kuay. Naŋ mi naŋ kä mɛ gaat ko ca kä genocide la la kɛ against tribe. Lat jɛ kɛ dɔr ba kulɛ genocide ko ba näk kɛ diaal mɛ kɔl kɛn dee pi̱i̱. Ko kɛn gaat kɛ waŋ Nasir, gaat kɛ waŋ Pan, gaat kɛ Unit, gaat tɔ ni ɣöö ti politik lat kɛ tha̱a̱ŋ ni ŋäc kɛn waŋ tha̱a̱ŋ ni ɛn ta̱a̱. So nakä kä ni kɛ ɣöö kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Mɛn dɔ̱diɛn kä nɛy tekɛ Jubɛ bä nakä ni an te ji̱ Jubɛ luɔc kɛ nakä kä luɔc kɛ ni nuɔ̱ɔ̱rɛ lɔŋ in muɔth. Ca ji̱ kiɛn ca jɛ nakä ni kɛ ɣöö kɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ tekɛ ji̱ kum ram kɛ Jubɛ ram. Ala mɛn kɛ lam go̱o̱r wä lar nuɔ̱ɔ̱rɛ wä. Kɔn ca kɔn daak kä dupɛ tɔɔn tamɛ kɛn ku kɔn yɛ. Ko ca duɔr ca kua ca ram wian nɔ ram jiɛk la wian nɔ ko ŋa jɛ baba lo̱k man gɔaa ŋa jɛ baba lo̱k. Yɔn ca ku lo̱k ba kul te na te tɔt ko ci ran te na ba te ji̱ cin jɛn tɔt bi na la tiak bi jal nɔ. Kua nɔ dɛ kä bul tiɛn. Ku nɔ ci ci den ku moc bɔn. Kɛn ci jal nɔ ci lɛk nɔ ba tiɛn. Ci nɔ dɛ dɛ wä ci kɛn. Wä la wä ci nɔ ran pa dɛ dɛ wä fel ke lɛk. So nɔmɔ ti mɛn dɔ̱diɛn mɛn nɛ kɔr nɛ kɔr. Ŋun nak jɛ mɔ nuɔr nɛ kɔr. So mi ku kɛ puɔn wä politically kɛ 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 mɔ. Dɛ mɔ dɔk mi dɛ kɔn ku nɔmɔ kɛ kɛ mɛ ya dɛ nɔmɔ ku ya ku ni nɛ kɔn nɛ kɔn politician bɛ kɔn ku ni kɔn ba kɛ gɔr ti kɛ ga nɛ kɔn. Ji̱n yiëë di nɔ a yiëë kɛ. Cu bäth te gaat cin kɛn dɔŋ cu gaat kä kɛn wi̱i̱ni kɛn na juɔc yiëë dɛ bi ka ca. Ɛn tɛm la wec ilɛl kɛ ba cuak ba ŋɛth kɛ liw. Cuak kɛ mɛ göl mi. Kɛ göl wec ci na bi rɔ dun thin nyɔk. Kɛ nɔmɔ nyɔk kɛ jɛ. Ca kum mi ɣöö ŋɛ na wi̱c kɛ ca kum mi ɣöö nuɔr wi̱c. La nuɔr tin ŋäc ram nɛ ji̱n gat nuɔr thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ bo̱o̱th thin bi li̱w ni muun nuɔr. Jɔc ɛ gɔaa ba lɛr. Min lar mi da̱a̱n min pek riɛm ni ŋuɔth. Kiɛ nɛy ti ci wä pal. Kä cɛ bia wä ti na kä Western world bä ko̱r yar. Ko̱r bi raan bä kä Western world wanɛ cieŋ ɛ lɔc ŋuɔth mi ci raan ŋuɔth rɔ kuc bi loc kuc bi wä te thin bi wä pal. Mi ci ŋa̱c ɛn wee gaat ki nyuur ci dɔk. Inɔ. Ala nɛy tëë kɔn tëë wee tëë käm kɔn rar jɛ. Wi̱i̱ diɛn kɛ nɛy tëë kɔn rar kä Western world. Ku kɔn rar kä Western world rar ku ri. Mɛ dhol ɛ tɔt pay Burkina Faso. Bari ca Ibrahim Traoré. Kɛ jiɛn guamɛ kä pay. Ŋɛ jɛ rol mɛ rol ku bala yak ni jɛ wä te. Thilɛ gua jɛ kɛ kɔk ci kɛn bä nhial. Jɛ kɛn in kɛn ri. Mëë cɛ dɔaŋ jɛ wec mëë cɛ wec. Ni wec dɔaŋ tam. Burkina Faso tamɛ te kɔk. Te thin mɛn ran nhial. Tath thin. Kä tɛth kɛ missile ɛ dit. Kä cikɛ ciɛt part ti ŋuan ci kɛn kɛ la̱t. Ci kɛn da̱a̱p ben kɛn ɛ control thilɛ gua̱l ɛ. So jɔɔc gɔaa tɛth ci wec wec. Ɛ la kumɛ nɛmɛ kum wut nhial Salva Kiir Mayardit. Ɛ kum ni South Sudan. Bɛ lo̱c ni kum. Mial a ɛn kɛ history. Bɛ lo̱c ni kɛ history. Kɛ ɣöö jɛ ni tin mak pak wi̱i̱ ni dan lat bɛ Uganda, Uganda, now Uganda, because la duel, bi jɛn kula ma. Ca ti ko bɛ. ŋäc kɛnɛ ca guam an yar kɛ ni kɛn kɛl ram wä gua̱a̱r ni wee. Na mɔ ci kumɛ pɛl. Pɛl na mɔ. Kulɛ nɛn jɛn kulɛ nɛn ca ŋa̱c pɛl. Ci mi dee rar mɔ. Dee ku wee ni puɔ̱ny ram yɛl wee. Jɛn go̱o̱r ni wee bi nɛy kɛ kɔn bi ram rɔ kɛ kɔn. Ruɔ̱n Salva Kiir Mayardit cɛ rɔɔdɛ kɛ. Jɛn ɛn go̱o̱r walɛ dee jiɔ̱ɔ̱ŋ gaat kɛ wuɔc rɔ dɔ̱k. Mɔ cɛ kɛ kum wä ben wiaa. Guɛn tin cɛ dal wä ni a nyuur kɛ ni a tɛth kä company kɛn kɛ lɛp kɛ. Dee wä te thin win dee rɔ kuay kɛ. So cɛ rɔ lat cɛ thuɔ̱k. Ku kɔn dee kɛ lo̱ lɛt kɛn rɔ diɛn la ti jari. Ci kɛn lɛ ni la guam. Ni mi kɔ cɛ ŋa̱c kɛ dee ran lɛt kɛ story. Kä mɛni ta̱a̱ bä la dukan la ya rial kä bɛ thok di yiec kä bɛ moc kɛ duel mi gua ko gɛk. So South Sudan thilɛ example mi dee mi ca cɛ jiɛk alɔŋ kɛ tam Salva Kiir kɛn ja̱a̱ŋ ti kɔk. Cɛ jiɛk. Inɔ. Mɛn dee ku lar gaan wɛrɛ wee kɔn. Kɔn give up. Kä division ti kɔn a kɔn da̱a̱k. A jɛn kul te nɛy ti ŋuan a kui̱ yɛn a lɛ gui̱i̱r thɛɛri. Kiɛ nɛy bi raan bɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p luaak Kuɔth gup. Bɛ te nɛy ti naŋ a bä ti woc kä näk in wan in ba. Kä guɔ̱ɔ̱r nan. Mɛn dɔ̱diɛn can ŋa̱c ɛ gɔaa ni Gambɛl bä. Bɛrɛ thin näk kɛ na kui̱ ɛmɛ. Cɛ yɛ bɛ nööŋ kui̱ mi jiök ɛ lɔw ta̱a̱ nyuur kɛ kä yɛn jiɛ mal kɛ ba wɛn ɛ bɛ gaat rɔ naŋ kɛ rɔ. Dɔ̱k kuɔl ɛ pay pa̱a̱ wa̱a̱ bɛ bɛ ni mi jɛ bɛ jɛ kɛ mɛny. Guamɛ kä bɛr ni kɔn bɛr dɔ̱ ti mi lɛt kɛn bɛr thil mi dɛ ben tɛɛr kɛn bɛr kɛ ca wä ti mi dan kä federal level kä Ethiopia ca jiö yɛn go̱r yɛn mun kɛn ci nɛ go̱r. Ci kɛn wä deny nhiam a bia mɛ di ci nɛ go̱r mun kɛn la nɛ la mi kan ciöt jɛ ŋa wan jɔ jɛ ya bɛ kam bɛr kä Western world wan ba kulɛ ben jak ci nɛ kɛn bɛr kä Western world ba na kulɛ nɛ kä. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn kɛn kɔ jɔɔc nɛk mɔ. Kɔn go̱o̱rɛ jɛ banɛ mɛn nɛk banɛ ŋa̱c. Banɛ ŋa̱c. Inɔ ɛni cuanɛ give up. Cuanɛ give up. Kɔn can rɔ dan lɛ. Ni ɛ thin ji̱ yio̱n tin Nuäär wewni. Ɣöö cikɛ te ciöt mi gɔaa wä ya kamɛ ya wä mi niŋ ni mi Nuäär wew. La ca yio̱w mat kä Nuääri. Kɔn Nuääri cuŋ wi̱c la Nuäär. Nuäär tin, Nuääri yio̱n. Bikɛ nyuur nyuur yɛn. Min la na la ni ciaŋ ɣöö kɔn can rɔ woc kɔɔriɛn. Cuɔ lar ɛ gat gua̱a̱r, cuɔ lar ɛ gua̱a̱r leny, cuɔ lar ɛ nɛɛr ɛ ŋu. Mi cɛ wä kui̱ mi bi ŋa̱c cɛ wath ala lɛt kɛ puɔ̱ny bɛ in dak dee jiɛ jɛn kuɔl wä jek yɔw. So nɔmɔ bi ŋa̱c ɛ gɔaa. Kä mi wä kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa nɔmɔ wä kɔn te kam mi can moc kɛ kuäl kɛ la ci kɛn secret ni kɔn jek. So jɛn gua̱a̱m bi kɔn kul lɔ̱ŋ thin bi lia̱a̱ mɛ bi kul tɛk. Ɛ te stage a wä thi̱n ni bɛ bɛc yɛ ŋö kɔn wä kɛn ji̱ kɔn control. Especially yɛ nɛy ti wi̱i̱ni. Kɛ yɛ gör kɛ nöö mal kulɛ ben, but ba na kam ni ji̱dun. Ba yɛ ben a kap ji̱ ram ci mat ba wä ram ŋak mi dan cɛ te thi̱n te ko̱r ko̱r te ram kɛn ba yɔt kɛ yɛ. Ba yɛ kap ja̱a̱ŋ ba yɛ wä nak. Kä Blue House ɛn ci kɛ rial kɛ wä na cuɔt thi̱n näk jalab na thi̱n mëë dan. Ba yɛ wä la̱th thi̱n bi wä li̱w thi̱n. Kä ka̱p ji̱n kɛ dämɔ. Kɛ jɛn kuɛn la lät yɛ yɛn amul isap mɛ a jama. Wä jɛ ro̱o̱dun kä politician. Kɛ go̱o̱r kɛn näkdun kak kɛn yɛ. Ci mɛn dɔ̱ di li kak ni li mi la moc kɛ duɔ̱ɔ̱r di moc kɛ duɔ̱ɔ̱r yɔ di rɔ tɔ̱w mi ben cam nɔmɔ di kul näk. Jɛ lat lät kɛn. Jɔn ci raan ɔ kak cɛ nuɔ̱ɔ̱r ja̱a̱n nak ba yiëk ba kɔ wä promote ba rɛl. Jɛ lät kɛn nɔmɔ thil mi rɛ diɛl. Thil di bal mi go̱r kɛn. Thil mi gɔaa mi go̱r kɛn mi la mal kä nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Cikɛ duny jɔk kɛm ni mëë dan na bi nyuur Nasir na nyuur Fanga na nyuur ni dhaŋ ni na wä nyuur ni lɛk cin kua wa i̱ ca kam gɔaa mɛn i̱ nuɔ̱ɔ̱rä lɛ ruac thi̱n bi ram mi biɛt. Ci kɛn ya bi dɔk ti ba mɛc bi kɛp kɛn kiɛ mɛc ti. Kɛn wä Jubɛ kɛn. Nyuur kɛ kɛn kɛ gaŋ kɛn rɔ kɛn. Kɛ jap. Ɛ nyɔk kɛn ja̱a̱ŋ mi ɛ kum mi ŋot la kum. Ŋu moc kɛrɛ moc kɛrɛ ɛ dee ni bo̱r la wec a moc ɛ dee bo̱r ɛ bɛ wec diɛn gaŋ ɛ bɛ wec diɛn gaŋ. Nɔmɔ lɛ la kum ɛ zaman maspin kä Ethiopia. Mi jɔc ɛ ti ram kɛ gua̱a̱r dee ram gua̱a̱r a kɛ bi yɔ rɔ luɔ̱ŋ ɛ control bi thol bok thol kɛ ni. Mi ŋot Ethiopia kɛn ni te kuäär kɛ. Ɛ jɛ lat ni tekɛ Sudan tam jɔc ɛ bɛ thil kuäär min thia̱a̱k bä bɛ ni. Kɛ ɣöö tëë kɛ Red Belt mi gaŋ kui̱c ɛmɛ i̱ kɛ Mathiaŋ Anyɔɔr kɛ ŋu mi gaŋ kui̱c ɛmi kɛ ŋu moc kɛ rɔ kɛ dee ni bo̱o̱r bikɛ mɛc kul distribute thi̱n cɛŋ kɛ rɛ kɛ däk kä central part bi ram rɔ bar dhɔr in bɛ nɛɛk rɔ jek tin tëë kuëk. Bɛ rɔ gaŋ kɛ. So ɛn mɛn dee lar yɛ ɣöö kɔn banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö kumɛ Junub Sudan cɛ däk piny. Ka ci däk piny la bɛ kɔn thuk kɔn nuɔrɛ kɛ mi thɔlɔ. Gaat kɔn ɛ ti canɛ kɛ ri jak kä wuɔc kä wuɔr raan ci bä mi bä kɛ jom mi bi duɔr la ti mal la ri a ca nhɔk. Bee la raan luaak kɔn ba ŋa̱c bä mɛn ɛna thilɛ thuɔk ɛ lɛtɛ. Ba jiök wä rɔɔd loc ni ci ku Salva Kiir Mayardit lat mal wi̱ni. Cu bä kɛ dee kɛ bä luäŋ ni yɛ bɛ ben go̱r security ɛn ba yɛ kulɛ ben jek ɛ jɛ bɛ ben go̱r nɛy tin buɔ̱m buɔ̱m ji̱i̱dun kɛ ba kulɛ ben kɛp ɛ dee. Nɔmɔ banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Inɔ ci nɛy yɛn nɛy tin tëë wut mi di̱i̱t mi nɛn mi ruac mɛn daan latdɛ duŋ a i̱ ɣöö mi kɔm a i̱ ɣöö mi gɛr kɛ latdɛ jɛ dee na yiëë ɣöö gua̱n di̱i̱t in daan thilɛ riɛk ɛ wut mi di̱i̱t cɛn dee la duɔ̱ɔ̱r. Gua̱n di̱i̱t mi di̱i̱t a gua̱a̱dɛ. Kä ŋa̱c jɛ ni kä ta̱a̱ ruac kɛ jɛ ci ruac mi bi raar lɔɔcdɛ kualɛ jiök ɛ nɛy dee kɔ̱kiɛn ŋuɛn tin mi̱eth yio̱o̱ni i̱ latdɛn i̱ latdɛn. So yɛn nɛy tɔ̱ gat cua gua̱n kɔn cua kɛ nöŋ puc gat. Yɛn wut di̱i̱t nöŋ ba kulɛ lɛ ba kulɛ ŋäth. Aŋu ca yɛ ŋäth? Mɛ kui̱ yɛ lɛ wiaa nöŋ nɛy di̱t ɔ bi ruacni. Panykun ŋu ca yɛ ŋäth ɔ? Mɛn ca yɛ ŋäth kɛ jɛ jɛn ŋu ca yɛ guic cia thil ɔ. Ca ŋa̱c go̱o̱r yɛn yio̱w. Ca ruacdun nhɔk gua̱a̱mɛ ji̱ wec kä thil yɛ thuɔ̱k. Bia dɔ̱a̱ŋ ku naŋ yɔ bia ku lar ruac yɛn in dee wec i̱ ci ji̱ wec ci kɛn agree bi Salva yɛ kulɛ wä moc yio̱w. So nɔmɔ a ɣöö pɔl kɔn gua̱n kɔn jiɛk history record. Ciɛ wut di̱i̱t dan cɛ kɛ rɔ kua thur dee wi̱i̱ a nyuɔk mɛ gaat kɛ bi kɛn wä guic di̱i̱t gɔaa. Kä ci jɛn car mɔ bɛ ruac. Kɛ dee ŋu ku lat wut di̱i̱t dan kɛ mɛ jiɛk mɛ i̱ kɔn wä ri can wä mal nhiam ram lel kɛ kɛn i̱ ri yiëë ja̱a̱ŋ wal kɛn ja̱a̱ŋ mɛ joc mɔn kɛ. Ŋu dee ben nhök bi kɔn ben dual kɛ ja̱a̱ŋ kɔn gaat kɛ kɛn dual kɛ ja̱a̱ŋ mi dan. So kuɔk ni wi̱i̱ dee lat ɛn kɛ wee ca ram mi di̱i̱t thilɛ cɔc ŋɛɛ ni wä dɔɔk mi gɔaa. So nɔmɔ ɛ duer. Ɛ duer. Cuanɛ dɔ̱ŋ kɔn yɔc kä kac. Kɛ wee kac ɛmɔ cɛŋ kɛl ɛ tekɛ social media ba record ba sur ram wi̱i̱ a nyɔk ɛn ɣän ci mëë dan ɛ can kɔŋ cuɔr a lɛ nɛn mëë thiac mëë la ben thur ni ɛ guay ɛ kueth ɛ ma kueth lueth thin la nööŋ ni ɛ tet. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö ba kulɛ nyuɔth ɣöö mëë kum a kuec luɛth ɛ kueth. Kä mɛ ci ji̱n ben ɛ ci ŋuɛ̈ni ma kuec luɛth kɛ ɣöö tëë kui̱dɛ jɛn kui̱ ja̱a̱n wee tëë thi̱n wal thilɛ gua̱a̱c ɛ kueth. Cɛ jɔɔc ɛ jɛl a gua̱n kac kɛ mɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö ram mi kac kui̱ mɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn cɛ lat pɛlɛ gua̱n kac kɛ. Ɛn tɛmɛ guic yɛn ɔ mɛt jɛ kɛn kɔm mɔ ɛ kɔmni ci ɛ kɔmni thuɔɔk. Min kula thuɔɔk jɛn kä ŋa̱t ɛ ɣöö bikɛ na näk kam lɛ ciɛŋ kɛn ba kɛ bä kɛ jek ɛnɛ lat kɔr. Bä kɛ jek nan gua̱a̱dɛ kɛ ɣöö mi ŋuɔ̱t kɛ näk kɛ nuɔɔrɛ ŋuɔ̱t ɛ liɛŋ ruacdiɛn. Lɛl kɛ na piny cɛ mɛ ci ga̱a̱c ja̱ wee liɛk ca jiök official ti yɛn biɛt nyuɔrɛ. Cuan wä ko̱o̱r. Ci nɛɛ kɔ diaal i̱ biɛt a ɣän ɛmɛ ɛ raan Maiwut. Ji̱ Maiwut i̱ biɛt ɛ liɛk thil mi lat kɛn. Kä nɛmɛ cɛŋ kɛl bɛ ben ɛ kä ni kä Maiwut ɛmɔ ci kɛn bi go̱o̱r ɛ gua̱a̱r ɛ biɛt. Ba bi nɛn banɛ bi nɛn ɛ Maiwut ɛmɔ cɛ jiɛk. Kä ci kɛn gaa jak nak ɛ ti bɛr. Bɛr näk kɛn ciɛ rɛŋ ni ciaŋ. Yiëë kɛ ciɛ ja̱a̱n näk kɛn a ji̱ Gambɛl. Jɛpɛ mi kä ciɛ ja̱a̱n. Nööŋ ni kiɛ mɛc wee bɛ na kɛ wa nyuun na te na mal kɛ lat kɛ kä lɔw i̱. So baŋ mɛ lɛt kɔn ɛ baŋ. Ala duɔɔr kɛ liw mi go̱o̱r ɔ bi te cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ram mi ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ŋic ci bɛ cam ni run. La jek i̱ bɛ ci gem di̱i̱t kɔn ni ci lɛ kɔn gem nhiam ka̱a̱t. Ci jek ba. Kön ja̱a̱ŋ cam kɛn kɔn mi te kɔn dɔɔr kɛ ni la kua̱r wal. Kɛ kɛn näk nɛ kɔn kɛ kɛn duɛc kɔn ci kɛn ŋic. Ci kɛn go̱r ni wä dee lɛ gɛr. Cɛm ta̱a̱ yɛ näk yɛn nɛ yɛ jɛ dɔɔr duɛc nɛ yɛ lɛ nɛ yɛ. Jɛn bi cɛ cɛ thin mɛ tɛ ŋuɔ̱t ɛ bi yɛn a laat bia lan ni tin nɔk nɛ yɛ. Ba wä pan ba wä kɛ nyuur kɛn nɔmɔ cɛ dɛm tuɔɔk. Kä ri̱c ɛmɛ. So jɛn go̱o̱rɛ jɛ kɔn ŋäni banɛ waŋdan banɛ lɛp kä banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca kɔn divide kä different group kä yɛn different group ɛ tɔ̱. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö kum bɛ fail. Nɛ mɛ bɛ thuk mëë dan ti ci kɔn bɛ ni kɛn gua̱n kɔn recently. Ci na kɔn li̱w ɛ typhoid lia̱a̱ in di̱i̱t kä nyiec na ko̱r di̱t in gua̱a̱m ɛ ro̱l ga̱a̱c jaam. Mëë te ruɔ̱n wut nyaŋ yal ɛ yɛn a liŋ in li̱w na ɛ juey kä jɛn mac ni ciaŋ. Kä cɛ ben thuk ɛ na bɛ nyuur ɛ ga̱a̱c jaam nyuur ɛ ciɛ thil ram ci li̱w mëë dan. Na rɔ kuay ni ri dɔ. Mani nɛ mɛ bɛ thuk. Bɛ thuk kɛ dup ti ŋuan. Cäŋ ca tɛrɛ kor. Bɛ thuk bi Uganda. Bi president pay rɔ jiɛ dhol tɔrɔ bi kuoth lɔk bɛ path bɛ di Uganda kɛ liw bɛ luɔc jɔk. Bi ja̱a̱ŋ bi thil ɣöör. Bi kɛ pɛn. Ba mal lat. Bɛ jɔɔc bi ba election lat. Bɛ kula puɔc kä nɛy ri kut ti jiɛk ɛ ti lat jiɛ na kuoth ca mɔ yɔk. Kuoth ca ibi rɛ ŋɛk jiɛ dhɔaru. Inɔ kɛ cäŋ ca in dhok ɛ nyuur kun nak bä ci bi lɛ ruac ala raan mi ba ruac bi liŋ. Kɛ ci na lɛt kä mi jiɛk ci na kulɛ miɛt guay ŋäc ji̱ te na riɛk thi̱n wi̱i̱ mi lɛt i̱ cap mi kun na lɛ näk ɛ ji̱. So kɛn tɔ̱tɔ̱ dee jiök kɛl ti lät yɛn tɔ̱ yɛn ŋuɛ̈tni. Latdɛ kɛ kä ŋa̱c jɛ ŋuɛ̈t jɛ ram tekɛ last, jɛ ram tekɛ long life kɛ ŋot tëkdan ŋot ni̱n run ŋuan nhiam. So bɛ jɔɔc bi ti ŋuan bikɛ ba yɛ kueth ti tëëk kɛ gua̱a̱ bɛr kueth yar kɛ ciöt kä bɛr gua̱a̱ mi tëk jɛ. Ɛnɔ kä mi ji̱ ram mi ci dɔ̱ŋ bä bi ŋäth gat ɔ mi lät mi jiɛɛk bä bɛ gat bɛ lɔ jɛ kɛ ba ilɔ kuɛp bä iŋi li̱w kɛ ba gat lɔ kuɛp ji̱. So bɛc lam min jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ min lo̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n history ci ɣöö ji̱n can. Cäŋ li̱w ila can kä lät in thuɔ̱k thil ram dee lɔ kuɛth ŋak ɛ can. Dee thuɔ̱k tëë kɔn dee kɛ lat mi li̱w. But mi kuul li̱w la ram riɛŋ riɛŋ mi ci na näk kä ci wä mat yɛn gua̱n tɛ̈r ci rɔɔd kɔak. So ci kɛk lu mi jiɛɛk cɛ bi thuuk. Cɛ bi thuuk. Nɔmɔ dee lat yɛ. Kä dee jiök ni buɔ̱m power la thuk la lar kɛ ker ni bi ram bɛ buɔ̱m. Cɛ jaŋ mɛ tam power bɛ ŋɔaŋ bɛ thok ŋu ca bia ŋɔaŋ kɔrɛ lat jiɛ lat na jɛ mɔk mɛ dee bɛ thiac bɛ ko thil yol kɛp. Wä ca bi ŋɔaŋ bɛ ba baŋ. Ci Yoweri Museveni ti lɛl ŋa̱c dee election la. Kuɔl te run di kuäär kä. Ca kɛk mɛ mi yɛ kɛk ba yɛ kɛp ba yɛ näk. Näk mɛ kua̱r wi̱i̱n di kɔ̱kiɛn jiɛ ni näk Garaŋ ni ma biɛr kɔn. Cɛ kua̱r ŋuan yɛ kɛ näk. Kɛn tɛmɛ jɔɔc ɛ ci power ɛ thuk ɛn tämɛ a duŋ mi ɛ ŋuɛn ni diaal mi ŋuɛt kɛl ɛ jɛ mi ŋɛɛny cɛ lar mi bä kuäär puɔ̱ny kuäär dɛ jɛ bä yiɛn ɛ. Tɛ ri̱t cɛ dee ŋam ɛ thok dɛ ŋɛɛny ni ɛ mi ɛ ŋam dee kɛm ɛ ciek dɛ dee kɛ näk ɛn diaal thil ram dee lɛy. Ci duŋ da̱a̱ biɛt ɛ liɛk ci power ɛ thuɔ̱k kɛ power mi ca i̱ lo̱k ɛ nɛ diaal ɛ jiɛk wi̱i̱ ŋuan ci thil power. Power kuäär kɛ lar jɛ tet ɛn ɣöö buɔ̱m kɛ ɣöö te na kɔɔr. So nɔmɔ dee lar yɛn wee yɛn cuɔm ni rɔ kä cuanɛ guic ɛn wee dɔ̱ ti mi ci fail kä kɔn. Kä cuanɛ give up kɔn ɛ tɔrɛ ti thi̱n ti rɔm nuɔ̱ɔ̱r thi̱n raa rɔm thi̱n go̱ ŋi̱i̱c jɛ rɔm ni story thi̱n. As nuɔ̱ɔ̱r ci Kuoth cak la nuɔ̱ɔ̱r mi jiɛk nuɔ̱ɔ̱r jiɛk ni kɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ. Ɛn kö jɛn gua̱n Kuoth cak thi̱n bi kul lɛl di ci bi lo̱c Kuoth bɛ yɛ cak la do̱r dɔ̱diɛn. So bi dhil jiɛk nuɔ̱ɔ̱r kɛ cu nuɔ̱ɔ̱r yɛ bɛny piny i̱ cikɛ jiɛk yɛ kɛk den jiɛk ŋa̱t. Thilɛ gua̱a̱ bɛ kɛk bi naŋ thi̱n. Inɔ dee lat yɛn ɛmɔ. Ani cɛ jɛny kä jɛ ruac ɛmɔ go̱o̱r ni wä bɛ clarify kä yɛ kɔn cuan give up. Can te ni thi̱n kä social media. Kä bi gua̱a̱th Kuoth thi̱n bä lɛtɛ ɛn riɛm nhial la wi̱i̱ a buɔk tɔ duŋ thilɛ Kuoth mi ɣɔr kɔn ci yɛ kɔn thuk ci na dee ŋot wi̱i̱ ni tam. Dee du nɛy ti kɛl ti kɛl kɛl dee wä te ni ro̱o̱l buny raan dee du wi̱i̱ nyɔk. Kä la Kuoth kɛ wi̱i̱ a yuɔr dɔk. So cuanɛ Kuoth buɔy kä cuanɛ lat a lɛt kɔn bä cuanɛ buɔy. Ɛn dee yɛn bo̱r cɛ lɛt special gaat te kä Nasir kɛ ji̱ Fangak ci yiëth kɛ na jɛn ko̱r la wuni a lɛt. Thil ram dee kɛ buɔy kä kɔn wär diaal ti cikɛ gua̱a̱r di̱n kɛn lɛt. Kä bɛ ŋɔaŋ bɔn guäth ɛ nyuur ti bɛ ŋɔaŋ bɛ gua̱a̱r diɛn jɔɔc bikɛ lɛt bä banɛ lɔcdan a tɛɛk kɛ bɛ ŋɔaŋ bɛ tekɛ bikɛ jek kɛ ja̱ŋ thil ram bɛ pal. La wi̱i̱ nyuur bɛ ŋɔaŋ bɛ yɛ wä dɛp ni gua̱a̱du bɛ yɛ jiök ram mi nak mɛ dämuɔɔr kui̱ jɛ bi jek cäŋ kɛl. Bi rɔ wä jiɛc. Inɔ. Nɔmɔ jɛn dee lat yɛn wä ni bia kɛ mal ban lɛ jiök run, bye bye.